Selamünaleyküm. 3 Aralık'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 1934 bazı kisvelerin giyilmeyeceğine dair kanun kabul edildi. Bu kanunla İslam dini alameti haline gelen sarık, cübbe ve takke gibi bazı kıyafetlerin giyilmesi yasaklandı. Müslüman Anadolu halklarını Hristiyan Avrupa toplumuna benzetme projesinin son halkalarından biri olan kılık kıyafet kanunu dünyada eşine rastlanmayan bir adımdı. Fakat bir süredir şiddet ve baskıyla bu zoraki asimilasyona tabi tutulan Müslüman halk sindirilmişti ve artık hiçbir itirazda bulunacak mecali kalmamıştı. 1944 Yunanistan'da komünistler ve kralcılar arasında Yunan İç Savaşı başladı. Yunanistan'ı siyasi istikrarsızlık içine iten, temelde sağ-sol mücadelesi olan ve 1948'de sona eren Yunanistan İç Savaşı'nın etkileri 1955'e kadar hissedilmiştir. 1967 dünyada ilk kalp nakli ameliyatı Güney Afrikalı kalp cerrahı Doktor Christian Bernard tarafından Cape Town'da gerçekleştirildi. Hasta 18 gün yaşayabildi. 1971 Pakistan-Hindistan Savaşı başladı. Bu iki Güney Asya ülkesi birbirlerine karşı tam 4 kez savaşmış, sayısız kez sınır çatışması yaşamışlardır. 1971 Hindistan-Pakistan Savaşı hariç direkt ya da dolaylı yoldan Hindistan ve Pakistan arasında gerçekleşen bütün savaş ve çatışmaların ana kaynağı Keşmir sorunu olmuştur. İki ülke arasında ilişkiler halen savaş ekseninde devam etmektedir. 1984 büyük tartışmalara yol açan ve günlerce kamuoyunu meşgul eden Boğaziçi Köprüsü'nün satışı gerçekleşti. Köprünün 10 milyar liralık hisse senetleri bir saatte bitti. Turgut Özal liderliğindeki Anavatan Partisi iktidarının liberal ekonomiye geçiş projesinin ilk adımı olan özelleştirme politikası büyük bir hızla başlatılmış ve 2000'li yıllara gelindiğinde Türkiye'de tam liberal bir ekonomik yapı oluşmuştu. 1984 Hindistan'da Union Carbide firmasının kurduğu böcek ilacı üreten fabrikadan 40 ton metil osisi yanat gazının sızması 18 bin kişinin ölümüne, 150 bin kişinin zehirlenmesine neden oldu. Çevresel etkileri Çernobil faciasından bile korkunç olan ve Bhopal faciası adı verilen bu olay sonrasında Bhopal eyaleti doğal afet bölgesi ilan edildi. Faciadan 20 yıl sonra Greenpeace'in 2004 yılında bölgede yaptığı ölçümlerde toprakta normalin 6 milyon katı toksit madde bulundu. 1988 YÖK Genel Kurulu disiplin yönetmeliğinde yaptığı değişiklikle dini inançlar nedeniyle saçların ve boynun kapatılmasını serbest bıraktı. Bu değişiklik çok kısa bir süre üniversitelerde bir rahatlatma meydana getirmişse de Anayasa Mahkemesi'nin bu değişikliği anayasaya aykırı bulması sonucu özgürlük yolunda atılmış bu küçük adım sonuçsuz bırakılmıştı. 1989 Malta'da bir araya gelen ABD Başkanı George Bush ve Sovyetler Birliği Devlet Başkanı ve Komünist Parti Genel Sekreteri Mikhail Gorbaçov, Soğuk Savaş'ın bittiğini resmen ilan ettiler. Danışıklı dövüş olan bu Soğuk Savaş taktiği 10 yıllarca kapitalist ABD ile Komünist Rusya arasında parsellenen dünya sömürü dengesini muhafaza etmeye yaramıştı. 1992 İslam Ülkeleri Konferansı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan Bosna Hersek'e askeri operasyon yapmasını istedi. Birleşmiş Milletler ve Batı güdümündeki uluslararası güçler Bosna'daki soykırıma hemen müdahale etmeyecek, Sırpların katliamlarla dolu projesini tamamlamasını bekleyeceklerdi. 1996 Ankara DGM Başsavcılığı, Ankara Kocatepe Camii'nde Bediüzzaman Said Nursi için düzenlenen mevlitte Atatürk aleyhine açıklamalarda bulundukları için tutuklanan 121 Alzimende hakkında laik düzeni yıkmak ve terör örgütü kurmak suçlamasıyla dava açılacağını açıkladı. Laik düzen denilen ve tümüyle baskıcı statükoyu temsil eden yapıya karşı her muhalefet anında terörist diye damgalanıyor. Baskı rejimi kimi şahıs ve kurumların diktatörlüğüne dönüştürülmeye çalışılıyordu. 2002 BM silah denetçileri ilk kez Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin'in saraylarından birine önceden haber vermeksizin girdiler. Denetçilerin yaptığı incelemeler sonucunda
Irak'ta kitle imha silahlarına rastlanmadığı rapor edilmesine rağmen ABD silahları bahane edip Irak'ı işgal edecekti. 2013, Hüdapar'ın Diyarbakır'da düzenlediği parti tanıtım seminerine gelen parti üye ve gönüllüleri polis olduğunu iddia eden kimliği belirsiz kişilerce görüntülenmeye çalışıldı ve yasa dışı dinlemeye maruz kaldı. Panel Van bir aracın içerisinde kamera, ses mikseri ve bilgisayarlarla kayıt yapan şüpheli şahıslar polis olduklarını iddia etmelerine rağmen herhangi bir kimlik gösteremedi. Görev kağıtları olmayan şahıslar olay yerine gelen polislerin yardımıyla bölgeden uzaklaştı. 2014, Mısır Cuntası 16 polisin öldürülmesi olayını bahane göstererek 188 darbe karşıtına idam cezası verdi. 2014, Başbakan Ahmet Davutoğlu PKK'liler tarafından kurban eti dağıtırken vahşi bir şekilde katledilen Yasin Börü ve arkadaşlarının katillerinin yakalandığını açıkladı.